Orada duman kaplamış yüzünü. Ben senin Yarım litre ayran. Dışarıda var. Birer avuç. Hadi hayırlı akşamlar. Ben sıraya geçelim. Çay içelim. Ayran için. onlar lale. Ne lalesi bilmiyorum da lale ama. Lale mi? Bunlar lale çıkarıyor mu bunlar? Yunus Emre. Attır oradan. Götür. Şey var mı? Ayran dolduruvereyim. Burak abi nerede Şeref? Burada zaten o 4 tane girmez. Evet. Batan geminin malları. Görmedim onu. Buyur abi yamuk.